Samba était un jeune garçon qui vivait dans un petit village au cœur de l'Afrique. La vie était simple, remplie des rires de sa famille et du rythme des tambours lors des fêtes. Les journées étaient ensoleillées et les nuits paisibles, bercées par les chants des grillons. Je me souviens de ces jours, si joyeux et pleins de rire. Nous courions dans les champs, jouant à cache-cache parmi les arbres. Par une nuit terrible, tout a changé. Des coups de feu ont déchiré la nuit alors que des rebelles s'abattaient sur le village. Les cris de panique ont remplacé les chants de fête. Brûlez tout, ne laissez rien derrière vous. Samba, caché, regarda avec horreur son monde s'effondrer. Sa famille perdue dans le chaos. Les flammes dévoraient les huttes, et la fumée obscurcissait le ciel. Il réussit à s'échapper dans l'obscurité, les cris de son peuple résonnant dans ses oreilles. Chaque pas était une lutte pour la survie. Je n'avais d'autre choix que de courir, pour survivre. Mon cœur battait la chamade, et mes jambes ne semblaient jamais vouloir s'arrêter. Samba erra pendant des jours, son petit corps brisé par le chagrin et la peur. Il marchait sans but, chaque pas plus lourd que le précédent, se demandant s'il trouverait jamais un refuge. Épuisé et affamé, il s'effondra près d'un point d'eau, ses larmes se mêlant à la poussière. Il n'avait plus la force de continuer, son esprit et son corps à bout. Je pensais que c'était la fin pour moi. Je n'avais plus d'espoir, plus de force pour me battre. Alors que la nuit tombait, une meute de hyènes s'approcha, les yeux brillants de faim. Leur rire sinistre résonnait dans l'obscurité, menaçant de dévorer le petit garçon. Au moment où tout espoir semblait perdu, un rugissement tonitruant déchira la nuit. Le son puissant fit trembler la terre et les hyènes s'arrêtèrent net. Un magnifique lion, sa crinière une couronne d'or, chargea la mêlée, dispersant les hyènes. Sa présence imposante et sa force inégalée firent fuir les prédateurs. Son rugissement fit trembler toute la forêt, symbole de son autorité indéniable. Le lion, sentant la perte insupportable du garçon, poussa doucement Samba, lui offrant protection et chaleur. Il veillait sur lui comme un gardien bienveillant. J'ai trouvé un nouveau foyer, une nouvelle famille. Une famille qui m'a accepté et aimé pour ce que je suis. Dans l'endroit le plus inattendu. Un lieu où je n'aurais jamais imaginé trouver la paix et la sécurité. Les années passèrent, et Samba devint un jeune homme fort et courageux, apprenant les voies de la nature auprès de sa famille adoptive. J'avais fait corps avec la nature, dirigeant ma troupe avec honneur. Par un après-midi brûlant, un groupe d'humains s'est approché de leur territoire. Parmi eux se trouvait une femme aux yeux bienveillants et au sourire doux, la reine d'un pays riche et prospère. Qui est cet homme remarquable, vivant parmi les lions? La reine, captivée par l'histoire de Samba, s'est sentie attirée par lui. Ils ont partagé des rires et des histoires. Je n'aurais jamais pensé trouver un tel lien avec quelqu'un d'un monde si différent du mien. Samba, touché par sa compassion, tomba profondément amoureux et suivit la reine dans son monde. Il était fasciné par sa grâce et sa sagesse, et chaque moment passé avec elle renforçait son amour. C'était un nouveau monde éblouissant, mais si étranger pour moi. Les coutumes, les traditions, tout était différent de ce que j'avais connu. Leur histoire d'amour est devenue une sensation mondiale, un conte de fées moderne. Les médias ne parlaient que d'eux, et leur amour inspirait des millions de personnes. Ils se sont mariés lors d'une cérémonie mêlant tradition africaine et solennité britannique. C'était un événement magnifique, célébrant l'union de deux cultures. Ensemble, nous pouvons relier nos mondes et créer quelque chose de beau. En unissant nos forces, nous pouvons surmonter les différences et bâtir un avenir harmonieux. Malgré le luxe et le pouvoir, Samba aspirait à la liberté des plaines africaines. Il se sentait prisonnier dans ce monde de richesse et de protocoles. Mon cœur souffrait pour la nature, pour mon vrai chez moi. Les vastes étendues, les animaux sauvages, tout cela me manquait terriblement. Après 10 ans, Samba réalisa que le vrai bonheur était d'être fidèle à soi-même. Il comprit que la richesse et le pouvoir ne pouvaient remplacer la paix intérieure. Il abdiqua le trône et retourna en Afrique, dans les bras de sa famille de lions. Là, il retrouva la sérénité et la joie qu'il avait perdues. Je suis chez moi, enfin. Ici, entouré de la nature et de mes racines, j'ai trouvé le véritable bonheur.